Aṭas n wigad ṭṭurun di terbaɛt la JSK. Aṭas n wigad ur nebɣi ara ad iliɣ. Nekk aql-i deg uxxam-agi si 65. Ssneɣ akk ticebburda, ssneɣ akk ayen iɛeddan, ẓriɣ akk anwa i yellan, ssneɣ-ten akk, xedmeɣ trois générations di terbaɛt-agi la JSK. Tlata les générations. Ɛeddaɣ di kullec. Ɛeddaɣ di kullec, xedmeɣ kullec, xedmeɣ, lliɣ d amyurar, lliɣ d asleɣmay, lliɣ vice-président, lliɣ président, xedmeɣ kul ḥbuba di tmurt-agi, di terbaɛt-agi la JSK. Tessneḍ akk tuffirin-ines? Sɛiɣ 15 les titres. I wigad-agi ara yesderwiḍen akka, ara iheddren à gauche à droite. Leɛbeɣ 465 temliliyin. Je suis le joueur le plus capé de la JSK. Alors ad d-yas yiwen yettlusun aserwal mebla taɣeggaḍt, yettseṭṭilen am uḥuli, ad k-yini واش هو يدير هذاك هنايا, acu ixeddem dadda-k Lmulud din, acu akka ara ixeddem dinna ur yeṣliḥ ara. Nekkini d aɛessas n uxxam. Je suis le gardien du temple.